Lu udah kayak itu deh, itu. Syekh, Syekh. Syekh Siti Jenar. Si Niko mana ya? Nah, ini dia nih, pas banget. Niko, ayo kita tukar kupon. Oh, daging kurban ya? Iya, ayo. Ayo deh. Lah, lu mau pada kemana, Tong? Lah, mau tukar kupon, Bang. Oh, ayo deh bareng, Nas. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haji, mau tukar kupon. Nukar kupon. Lu kepagian. Lah, emang apa? Lah, sapinya aja masih depak. No,